yaman. Kakabsat tayo nga mangidaulo tinasantuan na misa manipod sisa San Isidro Labrador. Kastamet ngayon tayo kararagan dagiti kakabsat tayo para iti pag intention pagyaman da isuda Mr. and Mrs. Benjamin Valdez, Joan Reyes and family, Galano family, ti panagkasangay ni John Cabaya, Nena Moravets and family. Intayo ikararagan pa iti kararwa dagiti kakabsat tayo apimusay so Alejandro Cosning Sr. and Jr., Edward Car Moravets Sr., Kapia Talna, Bernard Colette, Monching Colette, Bernadette Colette, Estrelito Colette, Dominica Colette, Amante Colong, Adelaida Colong, Eliseo Nelson, Natividad Norberto Ken Rosendo Anical, Ernesto Ken Daniel Bangasan. Adama aramid nga second collection tayo para ikadagiti kakabsat tayo ang nadidigra sa Jai Mindanao. Tumakder tayo. Kakabsat ken pada tao tapno may kari kayo ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Kakabsat ti Dios, imbaon na tayo nga agmisyon iti inaldaw-aldaw a panagbiag tayo. Tinalik na tayo, inawagan na tayo, ang mga iwaragawag ti Ebanghelyo na, ti Ebanghelyo ti ayat, kinapakumbaba, ken kinapudno. Agyaman tayo iti daytoy atalek, ibiyag tayo nga rod, daytoy a misyon tayo. Tapno nga rod maikaritay ang magiranod, iti daytoy na santuan a misteryo, bigbigan tayo, dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manangasi kan managayat. Datay amin kuna tayo, agkon pisarak, iti Diyos, aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko, basol ko unay,
Isu ngagpakpakaasiak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen, kadagiti amin nga Angheles ken sa Santo, ken kada kayumet kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kristo kasyan nagpakawanen naka, di mo ipalubos, akin ka may sinaan. Sika Apo. Gloria iti Dios iti kangatwan, ket ditoy nakakapya kadagiti tattao na imbag ti banag naknakemda, ibunan nagdaka itanok daka pagrukbaban daka daydayawen daka agyaman kamken ka kapuiti naing dakla adayag mo. Gloria iti Dios iti kangatwa, Apo Diyos na ilangitan nga amin, Diyos Ama aman nakabali namin, ket sika bumia Hesu Kristo, bugbog to anak ti Diyos na po, Cordero ti Diyos ken anak ti Ama. Gloria iti Dios iti kangatwa, sika mangika kadagiti basbasul ti lobo, kasyan na kami, sika mangika kadagiti basbasul ti lobo, awate
Asito tuga iti makanawan ti Ama kasyan na kami gloria iti Diyos may siksika o Apo Hesu Kristo tinasantwa siksika ti Apo siksika iti kangatwa iti timpuyok ti Espiritu Santo iti gloria ti Diyos Ama. Amen. Kumararag tayo. O Diyos, sika ti pigsa dagiti agtalekken ka, denggem ka ti panagdawdawat mi, narasi kami, ket no awan ka, awan maaramid mi, tulungan na kam kumangarod ta grasyam, tapno ti panangtong palmi ka dagiti bilbilin mo, makaayayo ken ka dagiti tarigagay ken aramid mi, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti inggana. Ti may basa na adaw iti libro ti Exodo. Pinanawan dagiti Israelita ti Refidim ket iti umunang aldaw iti may 3 a bulan kalpasan iti papanaw da iti Ehipto. Dimteng day tilet ang ti Sinai. Nagkampuda ti arisalsad ti bantay Sinai. Simangat ni Moises iti bantay, tapno makiuman iti Diyos. Inawagan ti Apo ni Moises manipud ti bantay, ket kinunana kenkwana. Kastoy ti bagam kadagiti Israelita akapututan ni Jacob. Nakita yu tinaramid ko kadagiti Ehipsyo ken no kasano ti panangawit ko kada kayo akas iti panangitayab ti agila kadagiti urbon na ket inyeg kayo ditoy. Ita no agtulnog kayo kanyak ket salimetmetan nyo titulag ko da kayon to dagiti tattaok, kukwak tintero adaga, ngem da kayto dagiti napili at tattaok. Tattao anay konsagrar nga agpailaeng kanyak, ket agserbi kayon to kanyak akas papadi. Ti sao ti Apo. Tattao na tayo, ket da tayo ti arban na. Kantaan nyo asiraragsak ti Apo, da kayo amin nga agneed iti daga. Agdaydayaw kayo asiraragsak kenkwana. In kayo iti sangwanan na abuyugan iti naragsak akanta. Amen nyo ati Diyos ti Apo, iso tinamarswa kada tayo. Kukwa na tayo, wen tattao na tayo, ket da tayo ti arban na. Naimbag ti Apo, ket agtalineed ti dagbalbaliw ngayat na, agnanayon ti kinapudno na iti amin nakapututan. Ti may basa na adaw ti surat ni San Pablo kadagiti taga Roma. Ita tagagayem na tayon ti Diyos. Ad-addapay may salakan tayo, gapu ti biag ni Kristo. Idi awan paylaing ti kabailan tayo, iti tiyempo a pinili ti Diyos. Natay ni Kristo, gapu kadagiti managdakdakes. Narigat abanag amatay, ti maysa a tao, gapu tinalenteg a tao. Mabalin nga ta, nga dama kay tured amatay, gapu tinaimbag a tao.
Ngem impakita ti Diyos, ti ayat na kada tayo. Idi man nagbasol tayo paylaeng, natay ni Kristo, gapu kada tayo. Gapu iti papatay na, napalinteg tayon ti sangwanan ti Diyos. Ad dapay nga rod, may salakan tayo, gapu ken kuana. Taidi kabusor na tayo ti Diyos, ngem eta, pinagbalin na tayo agagayem na, babaen iti papatay ti anak na. Ita tagagayem na tayon ti Diyos, ad dapay mesalakan tayo, gapu iti biyag ni Kristo. Ngem saan la adayta, agrag tayo iti Diyos, gapu kinapu tayo a Hesu Kristo, ana magbalin kada tayo, agagayem ti Diyos. Ti sao ti Apo. Amin ikanta, Alleluia, Alleluia. Hintay amin ikanta, Alleluia, Alleluia, Alleluia. Ti Apo at dako mga kada kayo. Ti pan na kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Mateo. Simken ti kaasi ni Jesus kadagiti tattao, idi makita na ida ang mabutbuteng ken nakakaasi. Kasdala karnero nga awan mang pastor kadakwada, ado ti anyen ngembas ti agani, kinuna ni Jesus kadagiti adalan na, agdawat kayo nga rod ti akin kukwa iti maani, tapno mangibaon kadagiti agani. Inayaban ni Jesus dagiti 12 nga adalan na, inikkan na idatipan nakabalin amang paksyat kadagiti dakes nga espirito, ken mangpaimbag kadagiti agsagsagaba, iti amin akita ti sakit ken an-anayen. Dagitoy tinagan dagiti 12 nga apostoles. Umuna, da Santiago amanagan Pedro ken Andres akabsat na. Da Santiago ken Juan agkabsat nga anak ni Zebedeo. Da Felipe ken Bartolome, ni Tomas ken ni Mateo, ti agsingsingir iti buis. Ni Santiago nga anak ni Alfeo ken ni Tadeo. Ni Simon a Patriota, ken ni Judas Iscariote, amang lipot ken Jesus. Imbaon ni Jesus dagiti 12, kastoy ti imbilin na kadakwada. Di kay mapmapan iti oray sa dino adaga dagiti hentil, wenno oray sa dino nga ili dagiti Samaritano. Ngem kayo ket di, kadagiti napukaw a karnero iti nasyon ti Israel, in kayo ikasabada itoy, asidigan ti pagarian ti langit, paimbagan nyo dagiti masakit, pagungarin nyo dagiti natay, agasan nyo dagiti agkukutel, ken paksyaten nyo dagiti demonyo. Awan imbayad yo ti inawat yo, ngarod di kay pabayadan ti ipaayo. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo.
Good morning. At damo nga ta inang kinamang tayo amin niya. Ay haan gayam. Rich kids kay gayam, at gayam mami ken daddy yo niya. Da kami gamin timmang ken iya ubog. No nanay ko namon, Tagalog medyo sosyal kanyami dayan. No mom, dad ko na ay awahan ka nga taga-ubogan. So ada kami timmang ken inang, amang. At damo naganak tayo haan. Malaksid no natay da nga nasapa ngam addalat taa. At damo kakabsat tayo, malaksid no may saka. No sa lusod tayo, adda ina, wano ama tayo, adda mami, kanda adi tayo. Inyama dagitay kagurgura tayo launay, nga ibaon dagiti naganak kada tayo. Laman. Kada kami agsasaruno kam nga agkakabsat. Kaya ginawan no kunada, ya apo, adda makatake, adda mapanko, talaga nga. Anya mo, pinatudo na, basta nagado. Ti kagurgura ni manang ko nga trabaho na kalpasan ti pangaldaw habang agdengdengag ti duming mabalin aming nga tarakenan takinnan ti kagurgura na nga ipaubra ni daydiinang ko kanyana kay so dayjay agiyuban dayjay agaayam dagiti kakadom ke apan na adda ripit na nga ikikaten na nga uban ti makagurgura nga ipatrabaho da kanyak di agbugaw ti bilag nga irek. Pao dagiti manok nga sulpang apamubugawan into no pumanpanaw ka dadtad nangurunan no dati ado ti pilk na ay apaw no garod padarisdisam ti binalsig ta makapatay ka ti piyak si kamot ti mabaot kasano nga rod nagsulit daya hamo mapanawan ngum adda ka manong mi nga aging gatattakat katawaan mi tanog agibaon ide jak amo no marurudak wenno makakatawa ak wenno jak amo no nya tirinak tano agibaon kastoy ti panagibaon na ingkanto alaan di sangul ijay bantay iyalis mon to di baka ipainom mon taw nya mangisalog kanto ti kayo bumbaam to di pagpadigos tinuang akasem to di bilag padigosem to sakan to subuan iti mais nya ti sungbat mo nya may isa nga baon ngem nabannog kan jay pala panang dengeg mo iso kung kunami kuno agibaon dattamanan kunami ta iso talo nga paragraph de may isa nga baon laeng ka may isa na urnungan ka iso nga katawaan may tatan ka damag ka pamilya damag ka anak nan nga ibaon nan kasjay kat katawaan mi wen no daduma kunatayo no maipapan iti baon panangi delegation ibaon mo inga at trabahon adda agibaon adda maibaon adda met trabaho wano mensahe nga maibaon han nandiyan kay sa makaawat ni adda gibaon adda maibaon adda met mensahe nga mapanaramidan wano anya dayjay trabaho nga maibaon ngam no di mensahe na kaslakin ni manong ko awan na awatak nga sampay mo dayjay na duwa nga paragraph kapay nga kastoy ti ibagbaga tayo anya tinakaaramidan na daytoy daytoy ebanghelyo nakita ni Apo Jesus dagiti tattao kakaasi na asyan isuna kadagiti tattao anya ti kunana kasdala karnero nga awan ti mga iwan kadakwada ado ti aniyan ngem basit ti agani dumawat kayo ti akin kukwa ti paganyan ta mangibaon iti agani dayjay mapan nagilasin agpasayaat katata inayaban ni Apo Jesus dagiti adalan na sinno dagiti nga adalan ang kunak nga rod no agayab ni Apo Jesus tata agundaway agpili kada tayo 12 laeng sanga pulo ket 2 laeng at nga tanagan mo jay hello money come to me kunana siguro matano may saka nga adalak nagpili ni Apo Jesus sanga pulo ket 2 apa yang adda pinili na sinno dagiti pinili na haanda mo nga professionals haanda mo nga baba nang haanda mo nga adda turay na manalon
ay mangalap, agsingsinger ti buis, dagitoy ordinaryo nga tao ti pinili na. Kayso ti kunak, adda ka nga tadjay mo nagpili. Adda kredibilidad da dagitoy pinili na simple dala engem adda. Karon na uray ibarangay yo kadi da kapay kayat nga tanod. Ay kadakes kan. Uray la ko man tanod kadi da kapay patpat yan. Ay delikado balbalyam mo basit at style mo baka datala sa kala nalaing mga sumano no nakasyat ka. Nagpili sa nga 12 dadtuyon na inaganan. Kagapota pinili na ida isudan ti maibaon. Anya ti misyon. Dadto ti misyon i-review tayo tapno di tayo maamakwan. Di tayo nga mayaw-awan. Ing kayo kadagiti napukaw a karnero. Iti Israel ikasabayo daytoy asidegan ti pagarian ti langit. Dayjay ti misyon asidegan iwaragawag yung asidegan ti pagarian ti langit. Anya ti aramiden nyo. Paimbagan nyo dagiti masakit. So nga kay nga taga Salcedo, kayat yung nga paimbagan dagiti masakit, agsursuro kayo nga agbalin nga surkano, haan, agbalin kayo nga mangagas. Daytoy. Anya pay, pagungarin nyo dagiti natay. Da kay latan, jak nga umay. Itarayan yon tupay no agungar ta natay. Nga maan nga pisikal nga natay. Anya dagiti natay a relasyon. Natayan nga langan-langan ti agkakabsat nga agiinnagom ti daga. Natayan nga pamilya nga haanen nga makapagkakapya. Natayan nga agkakaaro baga po ti utang. Mabalin tayo nga biyagan. Haan lang nga pagungarin ti natay. Natay nga pamati, ado ti natay ti pamati nan gapo ti upay dati biyag. Mabalin nga pagbiyagan. Kanya ti kuna naagasan nyo dagiti agkukutel. Obligasyon tayo, ti mga tumulong, ti pan nakaagas. Agkukutel, idi ka, kayat nga si Gan. Ngam ni Apo Isus, inted na amisyon. Ibagada nga narugit. Ngam iso na, haan. Anya pa'y, paksiyatin nyo ti demonyo. Makaibagbagaak, group chat tay, di rabi, di pampanunutek daytoy. Ay di malumpay lang, pampanunutek daytoy nga misyon. Paksiyatin nyo ti demonyo kung nanak awan to ka misaak. Delikado. Paksiyatin nyo ti demonyo awan to ka ti misaak kuno saan ka awan to ka ni Apo Padi amang misa paya iso demonyo ko na yon toki din. Paksiyatin nyo ti demonyo. Ayan na ti demonyo haanon nga ti demonyo ka nagsara nalabaga ti matana at idog ti dila na. Adun sapay magkati at idog ti dila na toy nga padak. Nagipos, haan. Ti demonyo nga paksyaten tayon, anya dagituyan, naita, demonyo ti tangtangsit. Nga dumaka, umuk-ukuuk, umarari, tangtangsit. Demonyo ti saksakit tinakam saan ang mamakawan. Dayta ti puon ti saksakit. No napunpun no ti sakit tinakam, agbalin abukol ti muge, agbalin nga sakit ti tumeng, agbalin nga high blood, no, agururnong ka nga ti sakit, haan? No. Agurnong ka nga ti sakit tinakam, iso day jay mapanday ta, apanton nga, nya na kita maintenance yo ti high blood. Agbalin nga, diabetic ka kadakuan ata, inurnong mo karon nga sakit. Dagay ti demonyo na no dagdo mga hantay nga mga agom, demonyo ti kinaagom. Imbes nga agbibingay ka nga nasaya at nga kakabsat, imbes nga para iti kakabsat mo, siksikalaan. Demonyo ti pan nakaidaydayaw nga amin nga aramid tayon kay imbes nga ni Apo Dios ti maidayaw ti aramid ko ka nagbalin met asyakon. Dagay ti mabalin tayo apaksyaten nga demonyo. Demonyo ti panagsisina, kinaman naging bubukod. Ingkay to di sinadon niya. Paksyatin nyo, demonyo diya, sayo sukatan ti nakarkaro nga demonyo mo lang. Ada kay to agtugawon, baka nakarkaro manan. Apaya, haanan nga ni Apo Diyos, haanan nga tao ti masirserbian iyayan, may sa tao no, bagbagidan, ti inga nga, ay Apo, nagrigat. Dagta dagita kakabsat tayo, karkararagan tayo, dagita kakabsat tayo nga nabiktima man ng tigangganad kadakwan. Politika, inyaki daytan aya.
Dagiti demonyo nga agrara-ira kanya ti tata. Ang kita kinatangsit kada kinaman naging dagita ti mga abak. Anya pa dagiti kunan nga misyon ta. Awan da jay, awan ti imbayad yo iti inawat yo nga rod di kay pabayadan. Kadayta nga misyon nga inted imbaon ni Apo Jesus dagiti adalan na ipaima aging gana kada tayo akabababaan. Tanisan ni San Pedro di pan na jay appointment na nga imbaga ni Pedro nga you are rock and above this rock I will build my church kunana agbalin ka ay sika bato itirabaw day ti abato pata direkto ti simbaan ko kunana day jay nga appointment ni San Pedro direct nga nakapan ni Santo Papa iso day jay kunata yung apostolic succession inawat na aging gatatta ni Santo Papa, inted namat kada iti obispo ti nga lubungan, inted namat kada kami nga papadi, inbunyag tayo mat kada kay amin. The same mission, di mission nga naawat da, mission mat nga naawat tayo. Iso nga obligasyon tayo mat, mangagas, mangipaay ti ayat, mangitod day ta, mangpaksят ti demonyo. Di dyan ay appointment na dagitoy, isumat na i-appoint kanya tayo. Awanan dagiti apostoles, nagsantudan. Datayon ti akin misyon. Datayon ti akin trabaho. Kagaputa da ito ti misyon tayo, sublyanan tayo. In the first place, agyamang ka, tatinalek na ka. Hello? Naiawanan, pagsyat ti demonyo, awan agsao nga demonyo. Agyamang ka, tatinalek na ka. Sika, inaka ti pamilya. Intalek na dayta nga pamilya. Misyon mo. Ama ka. Adda akam mo iti simbaan. Adda akam mo ti gobyerno. Agyamang ka, tatinalek na ka. Haan nga amin nga nagtarigagay na ala. Adda obligasyon mo. Pagadalan man. Inyaman nga agencies tayo. Adda akam mo diyay, agyamang ka tatinalik na ka. Kagaputan na ibaon ka, baka mo no si ka nga na ibaon ka, adda mo maibaon nga dumaya mo daw, maan? No. Kaginawan, kung nakadagita kabalay ko ka, nabitinda nga nagtenis ka, awan tuman iman na tasa kaon. Adda maibaon nagdaydaya mo daw ngam si ka, anyamat kas anumat. Na impapuswan garod. Depende di mangibaon ko natin pa inudad duma. Dahil di amang ko no iso agbaon, maminsan lang. Ang agun-unay ngam no nagbaon, ingkalaangan ta uray ting nga rabi no hanga tudok ti tabako ti kasaritam no ang kadagtongpal, urungan. Iso nga kabukbutang mapangka nga mapan. Dahil di mo inang ko naganos, ang apaw, no mangrieng, hamang nga makapariing gamin, ang bumangong kayaon. Anan, abait, kung kunana pailaan, magmaya mo ti maturog, rupaw. Taga Salcedo lang ko nauram di ba ipayan? Nalunag tamo kayaon sasad. Nagmayat ko. Talaga makariing ka, nga talaga. Niinang ko nakaan-anos. Depende kami mo di agibaon no daduma, at dagiti agibaon nga, uray di na pala na ibagbaga ka jirinam ka mapangkan, tadda talek na king ka. Adda mo dagiti agibaon nga nagrigat nga tong palenta, awang kredibilidad na. Kada tayo ngay, sino mangibabaon kanya tayo, hamag ka nga dainang kiniamang tayo, hamag ka nga nanang kintatangayo, ni Apo Jesus ti mangibabaon kanya tayo, ingka iwaragawag mo. Kalpasan da iti amisa, kunana ni Apo Padi, nalpasin ti misa, ingkayon ti kapya ti Apo. Ti sabali nga pagsasauda, nalpasin ti misa, ingkayon ituloy yo ti misyon yo. Anya deta, iwaragawag yo ning bagadamag. Pagkakapyain nyo, iwaragawag yo kinapakumbaba, iwaragawag yo ti ayat. Misyon tayo ti inaldaw di jay. Agyamang ka tatinalik na ka, binunyagan na ka, may talik mo nga misyon da ita. Amo yun na itultuloy yung nga basaan da ito nga ebanghelyo. Kalpasan nga nagmisyon dagito'y adalan, nagsublida kin ni Apo Jesus.
kakunada nag-report da, adda reporting na evaluation. Anya ti kunana, kunada dagiti dadduma, apo, adu tinapakyat mi a demonyo. Apo, adda na agasan mi a masakit. Apo, iti pa nagmission mi, inyo na ganan, na adu ti naawis, nagbalaygi. Ngam adda mo dagitay failure. Kunada dagiti dadduma, apo, apaya nga hami mapaksyat ti demonyo kanyana. Anya ti kunan ni Apo Jesus, nakapsot nga minti, pamatiyo. Dayay. Iso nga iji pagtaengan, no, narigat nga paksyaten, umaytay manen ag-report kanya na, Apo, nagbalay giji mission ko, ngam adulat na nagkapsutak. Iso nga umaytay manen. Kano na panda ag-report ken ni Apo Jesus, anya ti kunan ni Apo Jesus kadakwada, umay kayo, taag kararag tayo. Haan nyo nga napaksyat, ta nakapsot ti pamatiyo. Iso nga adda kay dito isapay kumaa no nagkurang tayo, no nagbalay gitay ti mission tayo, agyaman tayo kini Apo Dios. No nagkurang iso nga adda tayo ditoy tapno maitultuloy tayo ti agmisyon mangiwaragawag ti pagarian na ijay pamilya sisa gimong ijay office tayo no anyaman day nga pagtrabakuan tayo iso dayay agkararag tapno bumileg. Koray siyak mga padi ingka di Salcedo, agmission ijay, kunanak, jak may inap-aplayan data, pay dagita daddo mangay. Nga may di malagip mo ka, ni Apo Jesus ti mangibagbaga kanya, ay, uwan Apo mapanakon, with all my heart, with all my kararwa, kada amin-aminan, alaga agtulnugak. Ngam day jay, ag-report ka mat, rupo anya mo ti inubram. Ada mo na napaksyat mo nga demonyo, no? Siyak samot ti demonyo Apo. Maduk kadwak, kunak mo alangan mga sisyak, mangiraman nakmot Ada mo la ayat nga ni waraga, ada mo la giminawa biyag na, nga nagkapya, ada mo la nangi waragawag nga ti tulong, ipari na ti ayat ti Diyos kadagiti tattao. In the end, tinto pa nagreport tayo, kanayon tayo nga ibagbaga, no pumusay tayo ito sa ludsoden nanto, haan nga gaputi kinabanang mo, kangato position mo, kaado ti sanikwam, tinto sa ludsod na kas ano kaado ti nakari na ti ayat mo. Kas ano kada kalawa ti imbukbok mo nga ayat, nga naggapukin ni Kristo. Di tumati sa ludsod na kada tayo. Iso nga na ibaunda, na ibaong kamat. Tata, agmulmula tayo, agmismission tayo, kas anumat, kaado, ti makariri na ti ayat ti Diyos, gapuking ka. And you have to thank God, gaputa tinalik na ka, and then ti mission mo, kas ano kalawa, ti makariri na ti ayat, gapuking ka. Alam no kumapsot, umay tayo agkurno, apo nakapuyak, kanya ti kunana, agkararag tayo manan, nayunan tayo di kararag. Awan mapaksyat ko nga demonyo, daya nga ron. Awan napaksat ko nga demonyo Apo, si kamot ti agururnong ti demonyo. Ay, delikado. Si kamot ti adu demonyo na ko nana. Awan napaksat ko nga demonyo Apo. Nakapsot pamati ko nana iso nga we have to pray and pray. Tada ito nga mission tayo, in the end, haantay ako kwa. In talik na tayo laang makipaganani tayo laang iti pagarian na. Kano na saya at kanga matalag, ala ka na saya tintugong gunam, agnanayon aragsak, makikaysa ken kuana, kasapay kumata ito nga panagmismission tayo ti inaldaw, maiyan nurot ti pagayatan na, sapay kumata maayayo mo dagiti tattao, no maaramid tayo dito nga mission, awan ti kapipintasan abiyag, awan ti kararagsakan abiyag, no saan ati biyag nga maiyan nurot ken ni Kristo. Paduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti may sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti may sa nga Apo, Aneso Kristo. Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naianak saan anaparswa,
Diyos sa kasmatlaeng iti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda, gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulo nga naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao, kastamet ana ilan sa iti krus, gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem, nagungar iti maikatlo nga aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imuli sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti Ama, umay tumanen asidadayag, tapno ukumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen, ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propeta, mamatiak met ti Iglesia maymaysa, santa, katolika ken apostolika, ipaduyakyak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Kakabsat intay agkamang iti Diyos nga Ama tayo, iso ana magbalin kada tayo nga anak na, ket kinunsagraran na tayo, babaen ti bunyag, tapno na ananay ti panagserbi tayo ken kuana, kas na ikameng ken Apo Hesus sa Kristo. Gapo iti bunyag, may ikaysa ta iti misyon na maipanggap ti Ebanghelyo, dumawat tayo ngor ti tulong iti Ama tayo, ket kuna tayo, Apo tulungan na kami. Agpaay kadagiti nayaban ti Apo Jesus, amang tarawid-wid iti simbaan na, ni Santo Papa Leo, dagiti obispo ken papadi, tapno kanayon ti regtada amang iwanwan iti arban ti Apo, nang runa dagiti naiwawa itubaw nga idilohya amang mangtalikod iti Diyos, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti mangidadaulo iti gobyerno tayo, tapno agbalinda amatalek, amang iwanwan iti pagilian, ket agserbida anapudno kadagiti tattao. Masursuro da nga iwaksi ti bukod da apagesman, ken madanda ti tured, nga mangtubngar kadagiti dakes nga ramid, isu amang pataod iti korupsyon, ken panaggundaway dagiti tattao, ken tapno tamingenda, anasayaat diti kangrunaan nakasapulan dagiti tattao, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti agsagsagaba, gapo iti kinadawel, tidi na inkalintigan agubat, nadangkok a panagbibinales, ken amin akita ti didigra, nang nangruna dagiti kakabsat tayo sa Jai Mindanao, tapno babaen iti panulong ti Diyos, malasatan kin makarukat dakuma, manipod iti nakaayayay ken nakaro nga epekto iti ginggined, ken mapagtali na edlat ta iti natibker a pamati da iti Diyos, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti pamilya tayo, tababaen ti inspirasyon ti pamati, ken ti di agsarday a panagkarkararag tayo, umadukuma dagiti agtarigagay nga agserbi iti kinapadi ken iti kinarelihiyoso, kumararag tayo iti Apo. Agpaay kadagiti amin minatay tayo, nang runa dagiti awan makalagip kadakwadan. Tapno iti Diyos apuon ti ayat ken kaasi, akayan na ida iti makikaysada kuman ken kuana sa jay nagloryaan na paraiso. Kumararag tayo iti Apo. Agulimet tayon tayo dawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggap ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, adimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada.
kumararag tayo. Apo, tulungan na kami. O Diyos nga amami, dagitoy ti kararag ang nagtao diti puso mi. Patgam ida, babaen ken Hesus Kristo nga anak mo ken apo mi, ket dalusan na kam kadagiti basbasol mi, tapno terigagayan mi ti sumurot ken ka, mapalinteg mi ti dalan nga agturong iti biag nga agnanayon. Diyos Apo umay kuma, tuy datun mi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datun ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Di Diyos ako umay kuma, tuy datun mi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy nga arak ket agbalin adarana, amang teti kapya bang arken liwliwa, di kam tumawaw ken mapisin ditoy daga, no agtalekam tu ken ka. Di Diyos ako umay kuma, tuy datun mi ket awatem ida, sapay kumatamay kari. Amay datun tirabaw ti altar na, daytoy atinapay nga isagot mi ken ka, awan ti dayaw na, awan ti libnos na, di amay kari amay datun ti padaya, apag daydayaw mi ken ka. Kumararag tayo kakabsatap na datayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios ama aman nakabalin amin. Iapo at na kumadayday datun kinagita imam, ket may payo pakaidayawan ken pakaigloriaan tinaganda. Ken kastamet a pagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. O Dios inted mo dagitoy tinapay ken arak at araon mi, pasantuem kad ida, tapno agserbida amang pabaro kada kami, ket ipaayda saan laeng at pagimbagan ti bagi, no diket nang runa ti pagimbagan ti kararwami, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kumakada kayo, itag-ayo dagitapos puso yo. Agyaman tayo iti apo a Dios tayo.
Pudno unay may ikari katrumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin kat agnanayon a Dios gapo ken Kristo nga apo mi. Ta iso gapo ti panangaasi na iti tao ana igamer iti damka, kinayat na tinagpakumbaba, pinaiyanak iti berhen nga ina, ket babaen ti panagtutuok na inispal na kami iti patay nga awan tungpal na, ket babaen ti panagungar na, imparabor na kadakam ti biag nga awan inggana. Anan sa ata makidanggay kami kadagiti angheles ken arkangheles, ken kadagiti amin nga ehersito ti langit, ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo Dios dagiti amin aparswan. Ti langit ken daganak lupa iti pakaidaydayawam. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Hosanna, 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 Hosanna iti kangatuan. Pudno unay Apo, abiig ka akinasanto, ket si katigubwayan ti amin akinasanto. Dawaten mi nga ti paay mo ta espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, ket ipaay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na, sana inted kadagiti disipulos na, ket kinunana, alaen nyo, kat mangan kay amin iti daytoy, tadaytoy iti bagik, iso amayawat to, amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa ng rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy iti kalis ti darak dara ti baro ken nagnanayon atulag iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado at tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Pamatin ti krus mo, kerin ka panagungan, inakam insalakan, manlupot sa ngalubungan. Pamatin ti krus mo, kerin ka panagungan, inakam insalakan, manlupot sa ngalubungan.
Iti ngarot pa nang ilagip mi ti papatay, ken panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biyag, ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kata impaay mo, ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo, ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kada apo ti iglesia manaysak na piti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na ana Diyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi, ni David William, nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan asinanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apagkakitaan daken kay ti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma amay karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kamto kinenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin asa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga, magikadwa kamto kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Yesu Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Sa dilangit, madaydayaw kuma, tinagan mo, tumteng kuma, ipagarya, matungpal kuma, tinagan mo, dito'y dagatas sa dilangit. When dito'y dagatas sa dilangit. Item kadapa itiyan daw ito'y di kanan mi iti patinayon na aldaw pakawanem dagiti basurmi akas met pamakawan mi kadagiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga umanugo iti suliso ket isalakam iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaen ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol may ilisi kami, ti amin ariribok may ikanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanam namaen mi, kan iti yaay ni Jesu Kristo anang isalakan kada kami. O apo mi a Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti batik kada kayo, kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam, no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kas mayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si kang agbyag ken agari, iti agnanayon nga awan ti inggana. Ti kapya ti apo kan kanayon kumanga, adda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya.
Cordero di Diyos, ang inagkat, kanang itibas masulti sa ngalubungan. Mga asika, kada kami. Cordero di Diyos, ang ikat, kanang itibas masulti sa ngalubungan. Mga asika, kada kami. Cordero di Diyos, sa mangikat, kanang itibas masulti sa ngalubungan. Item kada kami di kapya, item kan di kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Cordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may karingaw may kakanyak ngem ti may salae nga saom mapaimbag tontoy kararwa. Itaasin kinayat mo, nakitalek tuy asog ko, tumangadak ken kapo, ketiyem kas ko tuy arararaw ko. Itaasin kinayat mo, inakitalek tuy asog ko. Ngarud o Diyos apo ken ka, inakdawaten daytoy adipen mo Allah, inkakat ibig. Ukod mo lae, ay mo ipatay mo kawem si petibiyag ko, tasikalaeng di magnus ko nga agturong kinapudno. Ngarud o Diyos apo ken ka, inakdawaten daytoy
adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalina eda bukod mulaen siya sino ang malagip mo marik nampay kadi amin asugsugat. At dao po maramid nga second collection agpaay ka dagiti kakabsat tayo ag nadidigra sa Jai Mindanao. Siya sino ang malagip mo marik nampay kadi amin asugsugat ko agasam kadida o Diyos nga Apo pasantuen kinakurapay ko ngarudo Diyos Apo ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agdalin na eda bukod mulaen ngarudo Diyos Apo ken ka inak dawaten daytoy adipen mo ala inkakat kibinen alain ka tarabayen alain ka saranayen tapno agtalina eda bukod mulaen. Kumararag tayo. Apo aramidem kadi taday ti komunyon amang ipatuldo ti panagkaykay sa dagiti mamati ibungan na ti panagkaykay sa ti iglesyam gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso magipagbiag ken magipagarikan ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Amen. Agyamang kami ti tulong yo Apo kadagiti kakabsat nga biktima ti gangganid ijay Mindanao. Ti Apo adda kuma kada kayo. Agdumog tayo taawaten tayo tinadaeg a pamindisyon. Ti Diyos apo ti liwliwa urno sen na kumadagiti aldawyo tapno makapagbiag kayo as kakaptiya ket punwen na kayo kadagiti bendisyon na. Isalakan na kayo kumadi agresat kadagiti amin ariribok ket pasingkedan na dagita puso yo iti sidong ti ayat na. Amen. Babaknangen na kayo kumati Diyos kadagiti bertudes ti inanama ti pamati ken tinadyosan nga ayat agbiag kay kumaanagagat nga agaramid iti naimbag tapno mairagpat kay to iti agnanayon a kinagasat. Amen. Ti pamendisyon ti man nakabalin a Dios ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasantan a misa intayon itultuloy ti misyon tayo. Agyaman tayo ti Diyos. Di siya sinuman na narigagay asumay